Nemen ke Albinus Timung. Meghalaya asor, Meghalaya pen hanokpo pensi dak Umpanai arong nanglelo pini. Te ne kevang ke, ne dak kevang ke thang aphan kali la, Sixth Schedule aron koson ma hapu nelitum ha Meghalaya kosonsi nelitum power kedo ma pu lapen nanglitum aphan, nanglitum dak Karbi Anglong Autonomous District Council koson ma nanglitum power kedo pu la aphan ako pachinidunji aphansi la APHLC aphan nangkerap dunji la aphansi dak ne kevanglo. Kardom. Lapen ne nangkapachini kangtung abangke Sixth Schedule aron pulote di methang rule selam nangji pu. Rong a-council, rong a-council ke di la council ason lo hedi, village council pu. Nanglitum ke servant kep pu ya. Nelitum ke dorbar chinong pu. Lake small political party lo. Rong kedo-an ta ilitum si rule ta cheselam nangpo ya. Lasi development kedo-an ta rong asar la village council pen la servant kep pensi peklem nangpo. Nelitum hapu ke rong asar pulote sob la supreme power lo he rong kedo-an ke development sob kedo-an ta la Meghalaya ke di, Meghalaya di kali la Tripura, Mizoram, la kedo-an ta he, lason lo, la Sixth Schedule aron ateng pute la rong asar si kethenei lo la recho atum, habe penpo atum, lasi kethe nangpo he. La kethenei ke recho lo hedi, lapen recho pulote lake ekdom recho lo he, recho pu, kopilo recho pu, recho ke sob kethenei lo he. Miso ta recho pu do mati, lason lo recho pu ta kethenei, power kedonei lo he. Lapen la habe penpo atum ta hapu ke nelitum ke lingdok pu he. Lingdok pu la habe penpo atum aphan di latum ta. Ne ta la di right council pu ta ne ta do rong 15 langbomlo. La council pen rong 15 lake Timung clans pen ne ta inut la right Nongkharai pu ne la ta ne langdunbom rong 15 he. Seta la rong ta ne rong asar lo. Kadokave scheme ta nelitum arideng si vanglo. Lapen la PHE kopine la non kedo-an la scheme hedi, except la PWD, kaprek kaprek nelitum arideng pensi vangbomlo. La job card anta nelitum account si la ne chairman lo mati di. La chairman pen la joint account si nelitum village si joint account si vangpo. La rong asar ke sobse kethenei lo lake. Un-e pute la kaprek aphan chairman ethu unpo he seta rong asar si ethu nangpo. Ha comment pen kali. Rong asar si la chairman aphan ne peklem un-e pute la aphan chairman ethu nangpo he. La secretary ke lake village si la secretary lo. Lapen la ta un-e pute kaprek aphan ethu ta un. Lason lo. Lasi la lungle phelang sob kadokave ta nelitum arideng lo. Nelitum tokte pute rong pen register te pute court anta register un-e lapen council anta. Nelitum apatta si kechipnei lo he. Ha court register si ta nelitum apatta ave pute register un-e. Ha council an le seta la nelitum ketok apatta ke dovek nangpo. Si ekdom strong lo he. Lapen keche aso ke hapu kavepin lo. Lungle jor un-e do kedop ke alam avedet lo he. La keche aso council arong mati di. Hako pen la British apor pen ilitum aphan, ilitum ke khei aso akibi. Lasi ilitum virdetji latum pen ilong pedorap la general atum pen ke pedorap lo pute ilitum virdetji pute ilitum aphan la Sixth Schedule aron nangbipikok la. Ha, la kaprek akhei ke ekdom keplang amonit lo ma. La Sixth Schedule alanglitum pen lapen pedorap lo te ilitum ke kevir lo. Lasi British atum ekdom thekpik. Lasi ilitum aphan la Sixth Schedule aron nangbipikok la he. Alanglitum methang adohrom sob kadokave lungle phelang ta alanglitum methang pado nangji pu aphan lo he. Lasi ilitum aphan la Sixth Schedule aron nangbipikok lo. Seta pu nelitum ke ekdom mesen si thekdun longlo he. Seta dak Karbi Anglong ta isivet lo, council kelong ta isivet lo ke. La North East ke district free do mati di. Meghalaya, Assam, Assam ke East Karbi Anglong, Lapen West Karbi Anglong, lapen Dima Hasao. La Meghalaya ke Garo Hills, East Khasi Hills, lapen Jaintia Hills do, lapen Mizoram ta thom do, kethom do, lapen Tripura isi do. Te lalo la council ke he. Seta kaprek kaprek a council ke la pichun lo hedi, la implement lo he. Seta ne nangthekdun ateng pute la Karbi Anglong ke since 1951 ne 50 pen lo ne kelongde. Non, ho, te non anta la implement medet lo he. Lasi la general atum ta vote ta thapdun longlo. Non ke ilitum aphan ke la general atum si kongnai lo ke. Alanglitum ke thangta vote thap longle lo he la council election ke. La Sixth Schedule aphan an inglong aso aphan an chot lo ke. Inglong aso pute la kadokave inglong aso kedo-an he. La DST atum kedo-an he vote thap longlo he. La general atum lake thap longle lo council election ke. Te koson ma dak Karbi Anglong ke general atum ta vote thap un ma, ma kalang ma kali ma. Thap long. Di, thap long. La general atum ta vote thap long. Lasi ilitum mathap pame nangpo he non la APHLC kepon ke ekdom kemepik lo. Kangthurthu lo he. Non ningkan throksi kep kedor lo ke. Seta dak Karbi Anglong ke implement medet. Pilo la council atum mathathedet, alanglitum ke la law, Sixth Schedule a law porhidet, chininedet amat he. Lasi la general atum aphan ta, alanglitum aphan ta la isivet pedam lap la he. Lasi Bihari atum ta vote, dak ke election ta thurdun nangpo de. Bengali atum ta vote keche aso kedo-an ta non ne karjulongpo ateng ke bangthom pu di MDC, elected MDC. Lapen nominated MDC ta do pusi arjulong. Te kosonlo pi a Sixth Schedule a power si kapeklem lo ne, lasi manghu hang lo he. Lasi ne choningri ke la ilitum, non le ilitum mek prangpre pute la Tripura asonsi ilitum mandetpo. Tripura pilo Sixth Schedule state ta long-etlo. No, council ta do. Seta Bangladesh pen kevang atum, Bengali atum ke-ong chot amat alangtum aphan ke berthip lo. Pima la Tripuri atum ke la di inglong aso ma khei akibi lo. Lasi inglong aso aphrang British pen ta latum virdetji pusi la Sixth Schedule aron nangpipi kok lo he. Seta puke la keche aso atum aphrang pen vangbom vangbom amat khei akibi amat la Tripuri atum aphan ke berthip lo. Lasi thangta undetlo. Lasi ne thekdun ateng pute dak Karbi Anglong ta lasonsi mandetpo pusi ne thekdun long he. Lasi methang akhei aphan kachinghon si ne dak kevanglo. Thang ale aphan kali. Ne pa-ik bomlo. Pa-ik bomlo chuning pen methang lapen la APHLC aphan ne ale asapso kelongdunji pu aphan ne dak vangve, khei kachinghon aphan si ilitum akaprek state do seta nelitum ke power do ke. Ahok pen ke la council pen ha nelitum aphan koson ma nelitum amonit aphan kosonsi kechokche ma pu nelitum aphan si nang-arjuthu nangji, pen nangkerapdunthu nangji. Seta la Karbi Anglong a council non aron ateng pute aphi dothu rong he. Te non la CM atum, EM atum la Sixth Schedule ave pute natlo CM kevangji, council nat pen lo kevangji, la Sixth Schedule aron dokok amat. Non pilo 244A kehang nat pen lo, Sixth Schedule ave pute nat pen lo la 244A kevangji ke. Autonomous state ke la 244A, la Sixth Schedule aron pensi kevang lo he. Lasi chini nangji, ne kachoningri ke Karbi Anglong kedo-an ili khei lapen Inglongso akhei kedo-an ta non mek prang nangji. La di central party atum aphan ke langri no he. Latum ke lake, alanglitum ke la methang keplang khei aphan ke mathathedet lo ke. Te ne ta lam pading-o-elo. Di, te okay, kardom te.